ha update ya ito. Kani ong ba malu mala o ini wa dep em hi katu katni i jingwit jingthut hawa haneng wa sei win le kamwa pyntip ini bha i le wa toh wa sñiawthooh phi wa toh kini toh dang man ba i ka temporary arrangement wow dispose ya kini ki waste. Ho da dispose ki ha katæ ka rukom ko wym toh ktah ya ka mariang bad kamjooh le ya ki mo ya ka paidbah ki ya ka rep ka riang bad kamtæ ter ter. Tæ sñiawthooh phi kani toh involve ko ka mut ya ktah ko bha ko financially. Ktah bha ko ya kitu kiwa dispose. Tæ malu mala ini wa dep rap sah ka bill hawa haneng. Tæ u pli u nong dispose le chem chitom u pli. Tæ hadien ne tæ da dep ya chem da na liang ka CEO le da khut ko ka meeting da i le da raise ya kani ka issue chapoh cha ni cha directorate yong ka urban affair. Tæ na ka liang yong ki le da assure ki wow yarap ki i khamtam hei jingtoh wa kani ka mut ka wow su ya uni u wa jooh yarap i wow dispose.